Keluar, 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 keluar. Eh, eh. Kabar apa, Bang? Suruh mancing mangap baik ya ilah, ikan dapat kagak, laler kumpul mulut lah penuh dah. Lu nggak mau mangap sih? Oh, fokus, Bang. Fokus. Mikir pakai otak, mikir mangap. Tekor gini urusannya mah. Ah, kunyuk. Ah. Pak, ini Pak. Monggo. Bu, misi Bu, mancing, bojoran, masih main layangan. Bu, mau lewat ya, boleh kan mau lewat? Boleh. Oh, terus bolehnya lu mau ngapain? Mau kamera. Bujung, apa yang gue pancingin ini? Udah digusurin, belum bisa tebangin. Mancing debong gini. Kunyuk, merdah. Lango lagi. Ribet nih urusannya nih. Gedek nih gua begini. Ganggu orang baik. Ah. Wah, bagus banget nih. Kita kunyuk bertiga. Umpannya belum ada ini umpannya. Cang, kacang. Apa, Bang? Cang, An. ini. Budek betul, budek ya, budek ya. Lah, gua denger Bang dari sono, tinggal kemarin dong. Pokoknya nyamperin kudu gua juga yang kemari. Lah, yang perlu siapa? Lu ngapain tuh, ngapain, ngapain? Ini balang, burung penuh, Nih. kelaparan. Joran gua udah pasang. Terus Ya. Terus ngapa? Umpannya kagak ada. Terus Lu cariin lur, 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 lur. Lawan lur. Cari bepo dewek sono. Cang, gua udah rapi, ganteng pakai jam tangan. Gua bisa ngambil amplop ini. Lu cari lur ya. Makanya gua lagi ngumpet-ngumpet ke lumpur. Jangan gangguin orang apa? Ya, gila kayak lagi kerja, be lu kan nyari balang doang. Lu cariin lur. Ntar kalian lu pancingin ya. Gua pengen makan pesmol. Mau resmol. Cari ikan gabus. Ntar dulu. Nih, Kabar apa? pokoknya lu cariin lur. Gua tungguin di situ bawa pisang ya. Lur, lur. Wah, enak banget lu nyari apa? Kenapa gue yang nyari? Gua pengen ngambil amplop, ntar gua upain. Dari kemarin amplop mulu, amplop. Cepetan. Nah, terus gue ini yang nunggu siapa yang nyariin? Balang ntar belakangan. Udah cariin lur dulu, gua mau mancing. Gua mau pesmol nih kalau dapet gabus. Ntar lu pancing dulu sekalian. Kan bisa mancing. Kita nyarinya bareng ayo. Ah, iyalah, lu kalau disuruhnya lo. Lalu di mana? Gua di bawah pisang. Tolol banget dia yang pengen sih, lu yang susah. Nyari lur di mana ini? Mana comberan ini? Nyari lur di mana ini? Maksud gua mana? Ya! Elah. Ya, lah ada dapet lagi. Ya. Ya, berapa? Ya, gimana ini? Ya. Ya. Ketemu gini aduh. Ah, nggak usah bangun nih kira ini. Bikin orang ribet baik. Ah, lah. Apa sama ini gua? Ya, ya lah. Kotor apa sih? Gimana ini? Buset. Nyusahin. Apa sih itu kulit apa? Lu ngapa jadi main air di sini sih? Malah lu main air. Gua disuruh nyari lur. Nah, gua kejeblos, sono gara-gara lu. Jeblos di mana? Wah, Kotok lu, jalan orang lihat. Ayo gua orang tanahnya kering, apa lembek. Lurnya udah nyari. Baru mau nyari nih, mau jalan. Bujuk buset, gua udah nungguin, Cang, seharian nungguin lu doang. Kapan mancingnya, kapan gua mau pet mallnya ini? Berak, sabar apa? Iyalah. Seharian, seharian kalau Gua ngomong. Balik lagi belum gua dapet, awas lu. Ditungguin kayak pura-pura. Ah, lu. Awas, marah-marah baik. Kayak marah-marah doang. Buta kali matanya ngeliat orang itu apa lagi begini. Tolol. Ini sih bikin kesel orang wae. Ya, iyalah, orang kagak kelar-kelar ini ngomongnya. Ya, ilah kemari-mari lagi. Ya, barang gua pada labur dah. Kang, si lu. Apa sih ya? Lur, mana lur, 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 dapat belum lur? Alah, lalu, lalu, ler. Ini mah. Enggak ah, males gua. Bikin orang ribet. Buat lo. Ah, apaan itu? Duit, duit tuh. Mata daun, emang gua kuntilanak, mata daun. Ya maksud gua duit, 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 buat apaan? Pegang, buat lu naga lu capek lu. Buat saya? Ya. Yang bener nih. Ya, biarin lur, buat lur, lur, jadi lur. Ini buat gua, Bang. Ya, iya buat lu. Oh, orang mah, Bang, kalau tadi urusan begini nih, harus pakai marah-marah di sono. Kalau begini mah kita juga enak. Lah gua ngerti, Cang, tenaga orang masih ya gua bayar. Lagi bisa di sono teriak-teriak baik. Cuma kalau Abang lembut mah dari tadi. Nih, Cang, kasih kita jalani. Nah. Jadi kalau begitu mah saya nyari lur dulu ya. Tenang, banyak pokoknya di sono. Penuh. Ini. Baik si Bang. Nyot. Enak banyak duit mah, gampang bener nyeksa orang. Ku bayar. Berapa ini? Ini 25. Lumayan kalau Kacang, gua kasih jiwa aja, mau dia nyari lur di lumpur. Apalagi gua kasih gocap. Ya ilah, turun harga dirinya. Terus kalau misalnya gua kasih cepet 200, bisa-bisa telanjang di jalanan berjoget-joget. Hah, kacang, kunyuk. Bang. Oh. Lur ready. Ready siapa sih, Cang? Kan kata orang-orang mah mancing orang boleh rame-rame, orang boleh berisik kalau mancing. Pakai ngajak-ngajak ready. Ya, ilah, ready artinya siap, Bang. Itu bahasa Inggris, bukan ngomong ngajak si ready. Kali lu ngajak tangga lu si ready. Oh, ini orang dongo, ini orang dongo. Ini lu cakep-cakep tuh, montok tuh. Oh, itu mancing situ itu, kebentok mu tuh. Lu mancing kalian ya. Lah gua udah bisa, Bang. Ya ilah, dompet. Kapan lu ngeliat gua mancing? Amplop gua masih tebel, gua belum buka. Tadi makanya itu recehan doang. Mau ora amplop gua? Ya gimana ya, kalau emang situ maksa mah. Ya yaudah, saya mancing dah. Itu juga kalau lu mau, mau ora? Mau. Ya udah, ya jalan. Terus situ tuh kayaknya betoknya masih banyak, Nah, banyak tuh betoknya. iya, sekarang mah amplop yang berbicara. Ya. Nah. Nih, Cang. Tadi mau di sono udah buang mulu. Nih di sini nih, airnya tenang. Berarti ikannya belum banyak yang berantang di sini. Lur, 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 lur. Sabar apa, Bang? Orang sih orang mau sabaran pisan. Orang lagi mantau dulu. Oh, kan gue yang punya amplop, gue yang lagi duduk, lu yang diri. Orang punya dulu, kira-kira mana ini sudah mana nih yang enak. Ilah, ilah kayak gusuran lagi dilihat. Kan lihat pergerakan ikannya, no, ikan di sono, apa di sono, apa di sono. Udah cepetan lur, lur, lur. Sabar apa? Oh iya, lu kan lu yang mancing, gue yang punya amplop. Nih pegang, lurnya lu pasang gitu. Ya, kan gue orang ngerti, Bang. Mau amplop apa sih? Oh, amplop mah. Gua mau ngeliat berita dulu nih. Gua mau nonton YouTube-nya Bang Kreator. Masih moga. Nah, Jang, udah dikutilin. Ini bukan putih lagi, Bang. Apaan? Nah, bisulin. Gua kira udah banyak orang nih, gua mau PS Mall. Kalau orang mau PS Mall, gua mau mecak. Kabar lah. Kurang sabar gua mah. Kalau orang sabar gua beli di pasar nih. Gua bukannya orang punya duit, gua pengen dapat hasil ikan yang alamiah dari alam. Mana? Dapet don. Cang. Kacang. Ya, buset nih bocah. Suruh mancing mangap baik ya ilah ikan dapat kagak laler kumpul mulut udah penuh dah. Lu nggak mau mangap sih? Gue fokus, Bang, fokus. Mikir pakai otak, mikir mangap. Gimana nih? Jadi orang gua ntar mes mall. Di sini mancing berisik banget. Ikan udah pada kabur, no. Diem, diem, diem. Ya lu nyor dapet dari tadi. Ah, lama lo. Mancing repot bener. Ini mah ikan orang yang nongol. Sabar. Kira-kira ikannya ada ikan apa nih? Kalau kalenan gini. Cana, ikan cana, ikan cana. Tepat, betik. Gabus, gabus. Kalau gabus gua mau PS mall gabus. Cang, Diem apa, Bang? Untuk mancing sih ribet. Untuk orang udah dapet nih. Mak, empannya kali kurang itu lurnya, lur, tambahin lur. Lur, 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 tambahin lur. Lurnya tambahin kurang kali, makanya dia mau madang. Ah, gila. Ngoceh baik. Ya, gua makan enak dong ini, ntar. Pepes. Cang, dapat ya? Udah di udah dikutilin, Ah, ribet pokoknya ribet. Ini ntar juga kalau kena mah ini jangan berontak, tawan. Lama masih Cang. Gua sabar pisan. Begini nih orang, kata orang katanya mancing orang bisa maju. Makanya gua mau ke mancing. Ya, kalau maju mau kecebur. Iya, makanya kedudukan sama masa depannya harus bisa maju kalau mancing mah. Nah, maju kalau mancing baik. Udah, dapat Don. Cang. Ya, ilah nih ikan or dapat kesambet ntar lu. Bentar nih dikit lagi tuh. Mancingnya fokus, Bang. Fokus. Lama banget lagi. Lu udah madang? Belum. Ngopi? Belum. Ngerokok? Belum juga. Udah lu diem di sini ya. Gua mau ke sana dulu, ntar gua pulang dulu nih. Belum, belum. Gua mau tidur. Di rokok, Bang. Udah dulu mah diem di situ. Gila sih, Bang. Oh, ini hari gua hari hancur ini. Gua bukan gara-gara duit mah orang bakal mau nih begini. Rencana gua buyar semua nih hari. Gara-gara dia. Tapi kalau dia masih ngasih duit mah ya apa-apa sih, namanya kesempatan. Gua bedeg. Tapi gua perlu sama duitnya. Bedeg. Udah, jalanin aja. Kang, Acang. Ya, dapat banyak gua nih, jadi nih gua mes mall. Gini. Ya, gila si bego. Aduh, kok ditarik nih. Ujuk, ya buset. Ikan ya. Gua kira mah dapat gabus, kelaras. Ah, bener-bener ya, kayak tidur lagi. Begini ceritanya gua udah jadi mepes ini. Pesmol kagak, mepes kagak gua. Cang, cang, rugi gua kalau begini. Sialan bener. Lah, mana gua udah beli bumbu. Gua kata mah kali dapet nih, gua met mau memecak. Tekor begini urusannya mah. Ah, punyuk. Bang, ini gua gimana? Ya jangan beginilah, lah lu tinggalin begini bae, mah blokpot lagi nih. Sialan banget lu. Mau bagaimana? Lu yang bikin gua rugi, gua udah beli bumbu. Lah jangan begitulah. Gua udah rencana mau beli, mau pesmol, mau mecak, udah beli bumbu, rugi gara-gara lu. Ah, mancing tidur. Rokok gua, rokok, rokok. Ah, gua udah rugi. Minta rokok lagi. Isep tuh, kelar pisang, lu bakar tuh. Begini nih. Kalau pengki naik ke balai. Baru begitu dong sombong banget, orang mau dijolok-jolokin baik. Sialan bos bango. Aduh, segala gua. Kalau nyangkut semua. Sombong bener bro. Punya duit seamplop doang. Apalagi punya duit sekardus. Sial.